Pini flyover keselam kecheng ahu. Gari harlek philo. Cement aplang parong ahut. Pabat po pu ahut. So gari ke dur sulo krep ram lo pu stadium phirna jo. 8 crore so se gari lo la ihum pen. Hala ta chinglok sut lo. Laso cement aplang parong ajoine lo angsong kepangni po pu ahut lo. Ketang po pu dokdok ahut lo. Ba, nangklo bup lo ya. Pu laso gari. Han kangduk ajoine, han kangther. Tip jang ilut mat control avedetlo. Close sut lo. Yo, so gari ta avelo.